warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman TKB, apa kabarnya hari ini? Nah teman-teman, hari ini bersama Ibu Sari lagi. Ibu Sari akan menemani teman-teman untuk melihat tayangan tentang etika batuk dan bersin saat adaptasi kebiasaan baru. Nah teman-teman, sebelumnya sayang tersebut, mari kita membaca doa sebelum belajar dan bermain. Mari teman-teman angkat tangannya, membaca doa sebelum belajar dan bermain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Artinya, ya Allah, berikanlah aku ilmu dan pemahaman yang baik. Amin. Nah teman-teman, langsung saja ya kita saksikan tayangan tentang etika batuk dan bersin saat adaptasi kebiasaan baru. Silahkan saksikan tayangan yang berikut ini. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Nah teman-teman, itu tadi adalah etika batuk dan bersin saat melakukan adaptasi kebiasaan baru. Nah teman-teman, silakan teman-teman melakukannya jika teman-teman mengalami batuk dan bersin, dan teman-teman bisa mempraktekkan etika batuk dan bersin yang sesuai tayangan yang tadi. Nah teman-teman, sekian ya video Ibu hari ini. Kita jumpa lagi di video yang berikutnya.